Alleguerten. Merci dass der Astrid Lulling TV kuckt. Ech konnt d'lescht Woch net berichten wat zu Stroossbuerg an der Plenarsitzung lass war, well ech direkt dono hu missen op Kiew goen an d'Ukrain, wou den internationale Rot vun de Fraen getagt huet. Dat ass eng Weltorganisatioun, d'Lëtzebuerger Fédération nationale des femmes, där hir Presidentin ech sinn, ass schonn seit iwwer 40 Joer Member an deeër Weltorganisatioun vun de Fraen. An et war eng Geleeënheet fir emol dohinner ze goen an och fréier Kollegen erëmzegesinn. Ech war selwer d'Senior-Presidentin vun der europäescher Regional vun deeër Weltorganisatioun. An ech muss soen, et war natierlech interessant och d'Ukrain ze gesinn, Vill Länner, besonnesch Polen elo, déi sinn der Meenung, och d'Ukrain misst esou bal wéi méiglech Member gi vun der Europäescher Unioun. Wann een awer do ass, da gesäit een, datt do nach ganz vill ze maachen ass, esou wéi iwwregens och a Bulgarien an a Rumänien. déi jo elo sollen den éischte Januar 2007 bäitrieden. Wëll dat esou gelaf ass, datt ech sofort no Stroossbuerg hu missen op Kiew fléien, konnt ech net berichten, wat dann an deeër éischter Plenarsessioun no der Vakanz zu Stroossbuerg lass war. Eng erfreelech Noriicht ass déi, dass mer eis tatsächlech elo eens gi sinn iwwer deen ominöse Problem vun de Gebaier. Mir kafen elo, d'Europaparlament, déi 3 Gebaier, déi nach do sinn, déi mer benotzt hunn, eent net méi elo, a fir déi Somme vun 143,125 Milliounen Euro. Jiddereen ass och elo endlech averstanen, dass dat déi bescht Léisung fir d'Parlament ass a fir d'Steiersuen. An et ass och esou, dass mer mat deem Kaf, deen och ofgeseent ginn ass vun der Konferenz vun de Presidente vum Büro vum Parlament, wou elo nach d'Budgetskommissioun muss gréng Liicht ginn, dass mer mat deem Kaf tatsächlech eng excellent Léisung hunn. Mee wat mech besonnesch freet, duerch en Experterapport, dee mer och nach erëm hu misse maache loossen, ass awer ganz kloer bewise ginn, dass Stroossbuerg d'Parlament net iwwert den Dësch gezunn hunn, dass mer keen ze héije Loyer bezuelt hunn. Et ass eng ganz komplizéiert Konstruktioun, wéi déi Gebaier zu Stroossbuerg gebaut si ginn a wéi se verlount si ginn, wéi en hollännesche Pensiounsfonds do matgemëscht huet a mat der Stad Stroossbuerg. Mä elo, wat wichteg ass, dat ass, dass mer déi Gebaier kafen an en pleine propriété, si gehéieren also dem Parlament. Natierlech waren erëm Géigner vu Stroossbuerg, déi jo an engems och d'Géigner vu Lëtzebuerg sinn, dergéint, dass mer dat maachen. Mä de Sëtz Stroossbuerg, dee gëtt festgeluecht vun de Staats a Regierungschef eestëmmeg. An et ass net dermat ze rechnen, dass Frankräich, an och mir net, well mir d'Generalsekretariat zu Lëtzebuerg hunn, an der nächster Zäit kéinten d'accord sinn, dass alles géing zu Bréissel konzentréiert ginn. D'Parlament selwer huet jo doriwwer näischt ze soen. Ech fannen also, dass dat eng gutt Léisung ass. Et ass vrun allem gutt, dass awer elo all déi, déi gemengt hunn, grousse Kaméidi mussen ze schloen, wéi erëm Gelder géinge verontreit ginn an der Europäescher Unioun, dass déi elo, däerf ech soen, d'Maul gestoppt hunn an dass kloer bewisen ass, dass alles an der Rei war, dass Transparenz ass an dass et eng gutt Operatioun ass, dass mer déi Gebaier kafen. Erfreelech war och, dass an deeër Woch de Vertrag ënnerschriwwe ginn ass tëschent dem Parlament an der Lëtzebuerger Regierung, dass mer um Kierchbierg den Ausbau maache vum Gebai Konrad Adenauer. Do baut d'Parlament selwer. Mer hunn dat fäerdeg bruet, dass se och domat d'accord waren. Gott sei Dank war ech am Büro, soudass, wou dat beschloss ass ginn, soudass kee gewot huet, och do erëm domm ze schwätzen, well et sinn déier, déi wéilten dat och maachen a froen sech, firwat mer dann elo och nach zu Lëtzebuerg ausbauen. Bref, déi Immobiliepolitik, déi ass gutt gelaf an dat ass fäin a richteg esou.